Amigos, kamisaki, ¿todo bien? Waliki. Hoy vamos a aprender partes principales del cuerpo humano en aymara. Jaki janchinaka. Espero que les guste. Cabeza, epe. Cabeza, epe. Ojo, nayra. Ojo, nayra. Oreja, jinchu. Oreja, jinchu. Nariz, nasa. Nariz, nasa. Laka, boca. Laka, boca. Cuello, kunka. Cuello, kunka. Codo, mujyi. Codo, mujyi. Pierna, lankuchara. Rodilla, qunquri. Rodilla, qunquri. Mano, ampara. Lukana, dedo. Lukana, dedo. Espero que les haya gustado. Jinkhisikama, yatichiri Luis Gonzalo Mamani.